Qual é pessoal? Estamos em direto. Ora viva! Seja bem-vindo no canal. Meu nome é Nilson Levi e não sou na live, não sou na direto, eu sei o título, assunto do momento. Pessoa comenta e mim tabata comenta sobre o que está comenta. Capicho? Hoje nem é fim de semana, mas pronto, não está ali. Se olha quem quer ser primeiro, é comenta, primeiro entra. Assunto de momento, eu sei, no tabor, questões de atualidade, e, entende? Ya, ya. Já sabe, bom que você entra, deixa gosto, bata lá no comentário de onde que você está tecla, ok? Minha história é bem-vindo, tá bom, pessoal? É sempre um prazer ter nós aqui do outro lado lá, te suporta. E a ideia era trazer para vídeo, mas nunca se consegui gravar assim, tipo, de forma detalhada, depois também um edita para publica. Olá, Landin, olá, Guilherme, olá, Aniette, Maria Monteiro, bem-vindo, sou de Paris, vamos saudade de Paris. Jorge, sou conosco também, Fred. Ok, pessoal, quem sabe, minhas marcas presença que eu gosto. E eu deixo no comentário assuntos que eu acho, mas ser assunto assim mais badalar, mais falado nos últimos tempos. Você entende? Assunto de momento, tá bom? E me entende alguma coisa para revelar também. E ainda conta, ainda conta com nós participação no comentário. Yeah. É nóis, é nóis. Tchic, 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 tchá. De unir da tecla, nós deixamos saber, de unir da tecla, para saber, ok? Fred fala, qual é, bro? Qual é, Fred? Jair fala, boa tarde, tem que sempre te informa CV dentro e fora na diáspora. Obrigado, é um prazer enorme saber que você te acompanha e você sente bem com a forma que ainda transmite ali. Ok? A Niete foi na Portugal, ou Portugal fiz estudar também. Fred manda um emoji de um macaco. No Night CV. Oiê, oiê, oh, não. Seja bem-vindo. Nós podemos comentar o assunto no momento, ok? Nós podemos também de um que nos dá tecla, pessoal, para não interagir melhor. Não está na Somada. Jorge está na Paris. Paris, adoro. Torre Eiffel. Fred fala, Praia, Cabo Verde, no momento. Pô, você está pretendendo viagem para Portugal? Cabo Verde terra sabe, mano. Capachapá. Capachapá sempre. Que memória, brother. Um nome louco. Sempre ativo, então. O Night TV falando, a mim é fã número 1 de boa. Obrigado. É sempre um prazer saber uma pessoa que te segue e te admira a forma que te transmite ali, ok, pessoal? Eu não sei mais de 30 pessoas, não deixa gosto, ok? Não deixa no comentário, nem da tecla e qualquer assunto do momento para nós, para não comenta sobre ele. Também nós também nos pode dar opinião no comentário, ok? Tudo comentário é bem-vindo. Então, espero uma transmissão se está direito, áudio, imagem, se está bem de uma forma que dá para perceber, tá bom? E que é importante, sabe? Deixa eu continuar a ler comentário. Phil G. Camporta, qual é, boy? Qual é, Phil G? É mole. Depois de quarentena, muita vazio pequena. Minha terra, na terra não tem pequena. Oi, minha mãe. Só fica bonito, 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 Phil G. Parabéns. Phil G, pessoal, Santa Tecla, Santa Tecla de Merca, é um artista cabo-verdiano, só é. Há muito tempo não ouvi músicas, desde tempo. Anca porta se voeira. Ai, mãe, se anca canta com esse ali no direto, não pode dar algum lápis. Doxon, obrigado, Sana PT. O Neite fla, fla, bu irmão, mamia sifão. Ok, então manda recado. Você pretende chamar hoje mesmo. Maria fla, gente praia, mo que está. Epá, gente praia, gente sabe, pessoal, é também um dos assuntos do momento. Tipo, depois de chuva, enchente, tudo que lá, cheias, algumas casas foram invadidas, alguns, talvez muito mesmo, né, que fica na zona baixa, e foi surpreendido por uma de chuva, e tinha choveba, mas só que praia ainda estava tranquilo, sabe? Então, depois que a água junta, vem com aquela força, então, de repente, Pesoas ka staba preparadu pa kila, tanbe foi na un momentu ki, imajina, 3, 4 óra di madrugada, é na momentu ki pesoas staba tudu na sonu, sa ntende? Sobretudu na kes kazas asi más vulnerável, kontise algun un trajédia na alguns lugaris, sa ntende? Kuzas, epá, é lamentável, mas Guvernu dja manifesta, puder lokal tanbe, Kamara Munisipal, y sa ta aos pokus sa ta djuda kes famílias ki perde tudu, sa ta aloja, tanbe asosiasons komunitáriu, N ta kridita ma sta na terenu tanbe ta djuda nes nes aspektu, simé. Y na diáspora tanbe sa ta ser mobilizadu rikursus, pesoas sa ta xinti epá, solidarizadu ku es tipu di situason y sa ta reúni rekursus pa envia, sobretudu pa famílias ki foi más prejudikadu pa pa es akontesimentus ki nos tudu dja nu konxe. Ok. Dexa-m kontinua lé nhos komentárius. Kapatxapá sempre praia Cabo Verde. Oi. Fio da ku lenha na cabeça. Lisin. Sima nhos brinka ki ka tra kunpanheru ku, ku lenha, tá bom? Aninkara. Ma aninkara. Aham. Ailton Game sta na Portugal. Olá, olá. O Night fla I love you de indiferente. Obrigadu gente pa suporta gente diferenti nha irmon é sempre bom. Kapatxa pa sempre é ka sima nho ka sima nho omi. Guilherme Teixeira sta li ku nos campeão. Olá Guilherme, bem-vindo. O Night fla assunto di momento é kal txuba ki ben pa mi. Ya, sima N fla é un di kes temas más atual, dja N fala un poku Sa ntende? Nos tudu ki pode da kontributu, nu da nos kontributu, sa ntende? Pamodi Kau Verdi é vulnerável pa kistons klimátikas, pa kistons di natureza, sa ntende? Nos é txeu frájil, nu ka sta priparadu pa kes tipu di situason li, sa. Txeu konstrusons, txeu konstrusons é ka asin di grandi porti, sa ntende? I enbora txuba ta ben anu en anu, mas alves nu ta diskuida pamodi fla ma Kau Verdi ka ta txobe tantu, mas epá, mudansas klimátikas sa ta kontise, nton alterasons ta ba ta kontise anu a anu, nton nu pode ser surprendidu. É midjór previni du ki rimédia, sa ntende? Au másimu. Djobe famílias ki sta na kondisons vulnerável, abitasons na lugaris inpróprius, tenta rezolve kel situason la djuntu ku kes família. Pidi apoiu ki seja, sa persebe, pa kon ki ten, pa kes família ten moradia midjor y pa ki ka kontise kazu ki famílias ta perde entis kiridu sima ki kontise na kel dos últimus txuba. Nton, epá, é lamentável kuzas ki ta ba ta kontise y si izisti kuzas ki nu pode inpidi, nu debe sen runi sforsu y fazel, sa ntende? Alkatron é bunitu na strada, ta valoriza sidadi, ta valoriza-nu y ta pô-nu na mapa mundu en termus di país ki sa ta dizenvolve, ka simé? Má un família ki inda oji ta vive na baraka é ka motivu di orgulhu, sa ntende? Un família ki inda oji ta vive na kondisons, epá, lamentável, inda é ka motivu nu fla ma nu nos país sa ta avansa. Nton nu debe sen, primeramenti, ser umanu y y ataka kes kistons la, sosial, kistons ki ta afeta pesoa, po pesoa é inpurtanti, kiston di saúdi, sa persebe, é é un di kes tema más sensível, saúdi é é nton é primeru ki nu ten ki rizolve, ten un bon ospital, ten bon atendimentu, sa ntende? Pamodi si nu odja na alguns kazus pesoas ta txiga pontu di sokore na Purtugal ô na Dakar, sabe? Nton inda ta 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 odja ma Kau Verdi inda ka sta asin ton epá inda ka sta ton avontadi na kel kiston li di di da sokoru pa kistons más gravi talvês, sabe? Nton nu debe reuni forsus pa ataka kes setoris la, pa midjora, sa ntende? I i N ta kridita ma si nu ta. perde ménus vida, sabe? Nos nível di vida ta aumenta, tudu kel-la. Ya. É nha opinion, pessoal. Nhos também nhos pode deixar nhos opinion na comentário, n ta ba ta analisa. Ok, Dogson fla, assunto di momento é foto di Soraya Ramos, é feat di Soraya Ramos e Calema. Uau, o nosso amor, pessoal, o nosso amor, música é realmente fixe, me fala no último vídeo. Epá, curti bastante aquela união, esse fazer bonito. Dias antes de se lançar um curta-metragem que está mostrando uma parede de bons cantores também, sabe, representa. Soraya está de parabéns, Calema também está de parabéns. Sabe? Aquela música você tá tornando, você tá, nós, nós, nós tem um representante muito forte, você entende? Tem jovens artistas que se despontam, que se epá, nova referência tem Soraya, Soraya ainda é novo na panorama musical, sabe? E não tem que acreditar, pô, não tem talentos, você entende? Não tem talentos, tem mais jovens, mas não tem que tá, ousa cada vez mais para crescer, sabe? Ontem um clipe de George, Bela também, lindamente, sabe? Botou uma malta, você tá trabalha, você tá produz e epá, você tá cria cada vez mais. Aquele é que não tem que pauta para ele, e aquele é que não tem que ambiciona para no nosso projeto, entende? Não tem que estar sempre a evoluir, sempre a crescer, para o mundo é competitivo. E se hoje eu vou atuar na palco de Gamboa, amanhã, epá, amanhã vou crescer num palco maior, você entende? Vou crescer no Rock in Rio, sabe? Então, o sonho estava a crescer, estava a crescer. E ontem, o sonho era estava num palco de Buzona, você entende? Num qualquer palco de Buzona, mas Tabata aumenta. Guilherme fla, filho de marido de MC Cachupa. Bom, que lá sei, não sei. Alguns comentários só fica retido, já é assim, então consigo. Então não vou voltar. Cadê consigo? Eliana, olá, tudo bom? Capachapá, fla, um crepodão, um mural, tem um teatro na minha casa, na minha canal, crepo ojal, se te dá por partilhar ele, pa modi botem teu conhecidos. Ok, mano, já registra o nome, licença. Ok, depois não entra, não checa qual é. Depois não fala direto no Instagram também, Anilton Levi, ok? Nós tudo que está seguindo no Instagram, então confira nós a bailar no Instagram, Anilton Levi. É assim eu ser mais direto, tá bom? Fred fala, praia está no meio de água com lama. Sonha zona mais alto que acontece que lá. Graças a Deus fica triste para quem aqui passa que lá. Palmarejo que foi grave. Yeah, realmente é questão de lamenta, mas já fala sobre isso e então espera uma situação está melhor e uma caso do tipo assim que até acontece, que até repite para o mesmo motivo, entende? Mas não está conseguindo blinda e a maioria nós é vulnerável, Cabo Verde é vulnerável em todo sentido. Ângela fala, presidente que está, Portugal. Ângela, eu é presidente que está, pessoal, nós também que está ali, que se nem escolhe aquela série, presidente que está, então convida nós a passa na YouTube, pesquisa cômicos, Tarrafal, presidente que está, e nós acompanha aquela série. Aí, filho, mais um besta não fala, fala, que, pode canta, você está dentro nota, mano. De qualquer maneira, não está feliz para bendição de Deus. Bênção de Deus, seja do que se acontece. Yeah, chuva é sempre uma alegria também, nunca te deixa de falar isso. Chuva é sempre uma alegria para Cabo Verde, não se luta pedir chuva, você entende? Chuva que está tá trazendo fartura, você entende? E ano em ano, pessoas estão na terreno para fazer agricultura e com esperança, mas chuva está caindo, as água, mas tem fartura. E tudo produto se diz, você entende? Aqui tem um boa colheita, é melhoria de condições de vida, pessoas tipo, tá vive mais feliz, que ela é sempre bom, tem mais poder de compra, tudo que ela tá acontece, você entende? Mas já não sabe de coisas que menos bom que chuva te traz, mas não deve ser um, hoje é o único que não deve melhorar. Obi. United CV, obi kes kunfiada la. Natália fla, boa noite li di Paris, força pa tudo alguém ki água invade ses casa. Exatamente, um grande força, um grande abraço de consolo e de superação pa tudo kes pessoas ki sa ta ultrapassa momentos menos bom, certo? Pamodi imagina bu ten di tudo, bu perde tudo, tipo, claro ki bens material é ka nada, Uh, ma pessoal, é, é ka fácil bu ten um cama, é ka fácil bu ten um fogão, é ka fácil bu ten bus roupas, sapatos, você entende? É, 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 é labutas que que bu ten el, você entende? E bu ka ta kre perdel também, assim, do nada, bu perdel, até. Uh, Jair fla, N sta na kaminhu trabadju li na Estados Unidos. Colegas na carro sta manda um força pa família afetadu na CV. Obrigado, Jair. Obrigado. Um abraço pa colegas di bo. E, ya, Cabo Verde ta recebel. Emanuel fla, mori, mori, Emanuel. Guilherme, credo que el som é novo hit. Ou novo. Jorge, então, Bela, yeah. Bela vem com uma boa produção em termos musical e até clipe também. Xé, low cost, um curto clipe. E lá está, a imagem é importante. E, e quando é artista, está fazendo um produto para o público, você sabe mas que ela está conta, você entende? Música em si está conta. Música em si, tudo que ela tem bons arranjos, boa melodia, tudo que ela, mas também aquela imagem é, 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 fica, é, agrada, é, fica, é, fica agradável na vista, você entende? E, e ser humano é teu a pegar a imagem, é teu a pegar a primeira vista, é teu a pegar a coisa que está hoje. Então, tá, tá relaciona tudo que é lá. Até, e ao que um, ao que um artista que está apresenta num bom lugar, uma boa imagem, de uma forma assim, é pá, você fala, uau, você fala que ele é grande artista, que ele é bom, você entende? Você acaba de admirar. E Joyce está num patamar que, que é tipo, conquista outros mercados, conquista outras televisões, você entende? Abre, abre para outras fronteiras, para fazer essa música viagem. Isso é bom, e com isso o Cabo Verde também está ganhando, você entende? Porque qualquer artista que, que avança, sempre está claro, é de Cabo Verde, sei, é de Cabo Verde. E nós, nós, nosso país fica cada vez mais, mais à tona. Isso é bom. Lenfa G, é mori, é mori, Lenfa, tudo bom? Ka mori que está para lá. Com aquele chuva. Chuva hoje só tinha o sol, certo? Tipo, na Tarrafal, pessoalmente Tarrafal, quem cá sabe, só faz tinha o sol. Uh, yeah. Ângela fala abraço para todas as pessoas de Altas. Obrigado, Ângela. Então, manda abraço para meninas de Altas. Foi um bom receio. Uau, já quero tudo comentário, será? Pessoal, é sempre bom estar ali na direta para ter esse feedback. Isso é, é gratificante mesmo. Sabe, mas, mas de alguma forma não sei se conseguir ligar. Não estava com a ideia de fazer vídeo, mas tipo, nunca faço por alguns motivos. Como ali, epá, a mim também ainda tem esse motivo de que fazer um vídeo, mas assim, entende? Mas, então, então agradeço o estúdio que a hora que hoje não está live também, que hoje manter um conteúdo novo também, também olha, também comenta. Como comentário também é importante, né? Tem a sua opinião e, e sabe de modo que a coisa está chegando a nós, com isso que não está crescendo, não está melhora, ou seja, e o que está fazendo hoje, se não repara, mas não está promove jovens que está começando, está promove artistas que têm alguma referência, alguma coisa para para então ali é uma janela para isso, você entende? E, e ainda creio que lá, ainda creio que cada vez mais promover e fazer isso chegar mais longe e, e se tem possibilidade de fazer isso, então fazer, sabe? Então, uh, YouTube está dando aquela chance ali, não cria canal, tem programas, novidade crioulo, é aquele que mais está ativo. Tem um convidado especial também que está trazendo pessoas para não fazer uma conversa assim e, e fazer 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 fala sobre ele, fazer nos conhecer ainda mais, nos convidado. Que lá sai um stand-by, se não sabe, não só te atrapassa por uma pandemia, então onde que contato físico não tem que limitar ao máximo. Então ia ter uns seis, tipo 6 meses, talvez, que nunca se nunca se fazer aquele programa lá. Danilson fala, opa, é mole. Diamante, diamante, já, diamante, por acaso, diamante. Diamante, pessoal, diamante. Não sei no assunto de momento, eu não falo alguns, Assuntos di momentu. Agó, nhos ki sta ta entra gósi li ka sta enkuadradu, nhos pode dexa na kumentáriu kal ki é asuntus di momentu pa nhos, ki nu ta kumenta sobri el, ta bon? Enkuantu nu sta li online. É nóis. Tudu é natural, tudu é suavi, tudu é. Admilson Monteiro fla, Un abrasu grandi Anilton, nos tera sta abensuadu, nhos planta pinha. N ka sabe si pinha, pinha un pinha, alves pode da na alguns lugaris. Pode ten alguns simentis, alguns frutus ki Cabo Verde ka ta, ka ta da, tipo Ilha do Fogo go. Ka sabe, ma Ilha do Fogo é ben abensuadu, ta da txeu produtus la, tipo uva, uh, maçã, uh, epá, laranja, você entende? Tá dando fogo. Mas naqueles outros região de Cabo Verde, nunca sabe assim, nunca tem certeza de fazer como é que esse produto lá tá dando, você entende? Assim, cima tá dando fogo, fogo tem um, um chão mesmo, epá, talvez aquele calcário, você entende? Aquele vulcão, tudo que lá, que tá dando aquele, aquele, aquele terreno lá com mais fertilidade. Yeah, pessoal, não sabe, ah, pessoal, não sabe, ó, quem está na live também tem super chat, ainda que eu sempre falei que ela, nós pode contribuir também para o canal que aquele montante que nós está aplica lá pode servir para alguma causa sociocultural que tem, que está bata avança e nós está, nós está hoje também, tá entendendo? Então, nós pode ir a, clica naquele cifrão, que é de dinheiro lá, nós será um contributo, ok? Então, ser sempre benéfico. Além de esquece, também o canal tem forma de, de fazer membro onde nós contribui. Nem manca tá fala tchau disso, não sei. Se além de fazer tchau, seu cenas ali. E às vezes nós pensa em canara, mas é, é tchau investimento, entende? Tchau investimento, câmara, luz, internet, uh, tudo que é computador, tudo que é lá para produzir, para para nós, entende? Para pessoas que tá querer ter novidade de coisas que não tá fala, uh, tanto na, na várias áreas que tá que tá intervém, certo? E sabe mas só de que área tá suporta, mesmo que hoje, mesmo que comenta, é gratificante, certo? E quem que tá pode sempre dar esse contributo ainda mais, também é sempre bem-vindo. Moda não sendo conjuntura ainda nova, uh, YouTube Cabo Verde ainda está a passos assim, você entende? Mas acredita, mas de 5 anos, 10 anos, você entende? Maltas que também, epá, tá caminho já feito, tá a empresa está apoia, tá suporta, tá a empresa tá criando anúncio no, no nosso canal, você entende? E tá paga para ter um, um momento lá, se mas está fazendo com televisão ou com outros mídias, que ela é importante. Quando tem público, você entende? Nosso público, público é fiel e é necessário no, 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 no Uni para contribuir. Então, é uma forma de rendimento que pode ser para jovem, um jovem que está sem alternativa, mas que tem alguma ideia, que tem alguma coisa de expressa, você entende? E pode usar assim Facebook, uh, YouTube, para fazer aquela, para passar mensagem, mas para tor torná-lo mais profissional possível, você entende? Se você conseguir ter rendimento com isso, epá, é sempre um prazer, você sabe, você está fazendo coisa que você gosta e, mesmo, e ao mesmo tempo você está conseguindo pagar despesa. Uh, Crioulo Montana, olá, tudo bom? Uh, não, conche não Night CV. Já está falando aquele, aquela página ali? Chanca Flama, conche, para fica assim, embaraçado, não dá pesquisar, ok? E a pessoa não espera mais esta curte nos comunicação, de forma que você fala, você entende? Não sei se rede está direito, se mais está bem com boa qualidade. Uh, não, não tem aquela dificuldade lá. Não tem aquela dificuldade na internet na casa, mas não acredita, mas, mas também coisas que não te com internet na casa fica pior, é aquele pior, mas tipo podia estar melhor, sabe? Uh, podia estar melhor, no modo tipo com mais mais liberdade na de, de upload e a hora que eu fazer direto que eu trancava imagem estava acima não olhava ali eu olhava mas certamente é que aquele que não estou em frente nós estou com tem aquele conversão que está fazendo para poder chegar a nós por questão de rede nem nós rede nós que está na. nos Europas ou na Amérika, tipo na países mais desenvolvido, certamente nos rede é mais forte, nós tem mais liberdade de upload, de download. Então, yeah. Ainda na Cabo Verde, ainda se não sabe, ainda é que é que é que tipo, que existia um monopólio, existia antes, quando era só CV móvel, sabe? Mas depois vem ter mais e as armas melhoram um pouco, sabe? Mas ainda assim, CV móvel ainda tá, tá domina o mercado, sobretudo lá quando fala de, de internet, sabe? E não acredita, mas mas monopólio, ó, que tem monopólio, tá põe preço que crê, tá fazer serviço mal que crê, e você tem que usufruir, como é que ela que você tá precisa, e só aquela que tem. Mas o que tem liberdade de escolha, até esse que tá fazer o abuso teu. Não sei se algum dinheiro ali na direto, eles costumam fazer contrato 8 conto, ou 6 conto, tipo de um cartão de telefone, na altura que você vê móvel, não sei se senhor tem linhas vale linhas de experiência. Tipo, tem mais bem, cartão vira de graça, você entende? Fica talhado o cartão, depois fica 10 escudo, 100 escudo que deu. Contrato fica fazendo de graça. Você entende que para fazer contrato, você vê móvel, era 8 conto, 6 conto. Tipo, 8 conto parece, acho que era 8 conto, e depois promoção talvez 6 conto, era muito alguém para fazer. Me, me lembra quando fazia, tipo, nunca foi feito na Tarrafal, foi feito na Somara, até tinha que babar a Somara para fazer. Depois que tem mais bem, fogo, tinha liceu, tinha liceu, não fica tão fácil. Era cartão, tipo, não te lembra, mas na Tarrafal era a minha comissão que, que foi responsável para chegar de, de, de ter mais ali na liceu, quando me era presidente da associação de estudantes, então foi naquele, foi naquele momento. Yeah. foi, foi um momento de transição, de, de certo abuso de poder que CB Móvel tinha, para uma liberdade de, de consumo, em que pessoas, tudo passa também, a maioria está tendo telefone, um preço mais, mais acessível, está tendo contrato também, um preço mais acessível. Ainda sabe se algum ninho passa por aquela experiência lá. Nos fala no comentário, para não sei. Pessoal, tem que ser mais ativo no comentário, que lá eu estava tipo, assim, usar uma duro. Gilson Semedo, olá, tudo bom? De onde que usa a tecla? Vamos saber. Creflop, tem coisa na vida que talvez é flop. Pessoal, ninguém sabe canta, não bate fanho de negócio. Não sei nem brincadeira, não entende de música bastante. Tipo, não entende de música, bom, ouvir música, tio demais. Me tudo música não tô, pessoal, me qual. Até música que nunca tô. Capitão. Tipo, alguma fala de mundo crioulo, você entende? Então, tio, o mal sempre que lança, tá mandando tudo que lá. Gilson são PT, PT. Era na abril que para Portugal, tipo, Portugal, França, mas depois acontece que eles ali cansado. Acho que a fronteira já começa a tá abrindo, sabe? Mole, mas ainda não está assim convite, mas deve viagem nessa altura ali, sabe? Talvez nunca te o proveito. Tinha as ideias mesmo fixe. E é isso aí. Zemla. O que botei? Pessoal, você quase desliga. Vai sair. Eu vou continuar outro dia, tá bom? Mas lembra, a guitarra Nilton são online, meus bem. As categorias? Então aí amanhã está tudo atento, tudo bem. Sara, olá, tudo bem? Estás em Brasília? Então, como é que o Brasil está? Qual que é o clima que você está vivendo na Brasília nessa época ali? Não sabemos, não sei no verão, mas nós passa por uma pandemia e pessoas que se sentem tão livres para estar interagir, para estar na praia. Sei, mas Brasília é um país que é quente também. Sei. Gilson, você não escuta. A gente é que você não escuta. Quem criou aquela? Eu vou partir comer hoje coisa. Quem quer? Sim, eu quero com Canadá. Kuzê? Iogurti? Perto dele. Mi iogurti ka ten na geladeira. Abo, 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 só kila ku ta kume? Hã? Kel hora bu kume 2 iogurti. Bu kume 2 e gelatina. Hã? Bu atxa ma kila ta da sustento? N ka kre no. Abo é ka bo ki ten? É ka bo ki ten? Não. Ah, Leane. Ba, ba panha kudjer. Da kudjer nton. Dja bai, dja bai, dja bai, dja kumesa ta suja. Ba xinta la bu kume. Ser humano. Kriolu qual é? Sta focado nton. Fidji ka nporta. N sta kre mandau apoio na cash pa mas di Merka ka ta bai. Ya fil. Apoio tudo é bem-vindo, ya. Tem pra baixo. Tem pra baixo. Tem pra baixo. Tem pra baixo. Prepare-se. Eu. Pra qual é? Pai. Qual é? É. Qual Não é? vem, não vem, não vem, não vem, isso que tem condições de aparecer na live. Isso que camisa. Amigo. Ah! Eu, menina, que lança coisa ali. Meu Deus, necessidade, sua necessidade. O da cozinha. Panha iogurte. Panha iogurte, não. Não. Panha. É isso aí, pessoas. Já, filho, seja bem-vindo. Se o gato conseguir fazer ele naquela cena ali, você nem pode clicar lá, depois põe o código, fazer ele, mas se caso o gato consiga, pode dar uma fala na privada, de outra forma. Pode ser via PayPal, tem PayPal também, ou alguma outra forma que você pode contribuir. Pessoal, não despedir ali. Foi um prazer enorme estar ali conosco. Quem sabe, então conta conosco no próximo live ou no próximo vídeo que eu te prometo nós, mas sei, amanhã ou que dia, meio espontâneo, mas esse dia talvez nunca te pode fazer vídeo assim, por causa minha filha está ali comigo, a que está ali, toda a atenção é para ele. So, ruídos. Ok? Merci, nós continua com um bom dia e uma boa semana para o estudo. E ser feliz. One love. É nóis. Não sei. Até despedido.